lele uwẹ, imẹ wẹ ne egbe do kpẹ ẹre na. I ka post ẹre, bẹbẹ yọ wẹ ne I delete ẹre, years ne I ya post ẹre ye page mwẹ. I gha ba ẹre, eni wa sọn, wa bu yẹn mẹ. Yọ tie mwẹ vbe wa vbe post ẹre ye page mwẹ. Ọ wẹ ne I delete ẹre, ne I delete ẹre. I na gele obẹ, I na delete ẹre. I wẹ ne I ya tama uwa wẹ, a ma na rhie abe, ọ ẹbe irẹn. A ma na fi dọn, ọ ẹbe irẹn. Emwi ne I ru, ọ ma sẹ ne a ya wẹ egbe ọna emwi. I ma wẹ emwi dan. Wẹ ne princess, olotu ibiẹka, u bẹghe emwi ne u ta ginna mwẹ, I claim ẹre nẹ, a danmwehọ. Sister wẹ mommy, my queen mother, mẹ nọ Princess Empire. Na mi o. E wisdom wẹ, okpia okhuo ne ọ ya mẹ ti miẹn wẹ re. Wẹ rhie agbọn na nẹ, you are a leader, you continue to be a leader all the days of your life. You are intelligent, you are brilliant, you are a motivational speaker. My God will never leave you nor forsake you. Almighty God will continue to bless you in Jesus' name. Wẹ sẹ ye, God bless you. Mẹ nọ princess nọ, God bless you. Brother mwẹ ne ọ do nọ mwẹ ọta, u danmwehọ a? Mi yore, danmwehọ. Egbe wẹ mẹ fua. Ọmwa da khin vbe Egbe wẹ mẹ fua. Okay, egbe mẹ wẹ wo, Osa gu ẹ si vbe ma, ọ ke do praise mwẹ vbe yan na. I gu ẹ fight a battle, ẹbo ma mu ẹvbo vbe ẹghẹ ni o. Ẹbo ni lo, ẹbo ni ya lo vbe otọ ẹjo, obọ ma mu ẹvbo igbinna nẹ, vbe mu ẹwẹ dadẹ, a si Osa ni ma rre evba ne ọ ya play. Vbọ na imiotọ ne ọ rrie, ne ọ ma ma ne ọ rrie, ne ọ rrie. Mẹ ma dọ mwẹ otọ, irẹn wẹ ọmwa ne ọ fian yan egbe nọ, ọmwa ne ọ live fake life nọ. I ma rẹn, I ma gbe ebe na tie. I ma rẹn, ẹsẹ mwẹ ne, ẹsẹ mwẹ a ya gbe ọkpẹ ni wẹ na. I ma gie na tie iran. Ọ gua Enogie, Enogie na nọ, Enogie na nọ kha wẹ ta, wẹ ta, wẹ ta na. Ẹmwata wa ta, emwa nọ ta, na truth o, na truth o. Enogie na wẹ, ovbi erha ma emwi ne ọ ta, Enogie vbe emwa na na, ovbi erha ma guan, ọ ta ghe, na truth, na truth, ọnii a gbe mọmọ ye, Osanobua. I ma emwi ni, I ma emwi ne ọ lọghọ, a miẹn live video ne ọ ma lele vbe TikTok. Ọjọghẹ wẹ nẹ, ọjọghẹ ọkhọkhọ nẹ, ọjọghẹ ọmọ zuọ nẹ, ọjọghẹ ọlalue nẹ, ọjọghẹ ọlalo ni san nẹ, ọjọghẹ ọdayọn nẹ, ọ wa lele ya khian. Ọmọ ọkpa ni ọ wa vbe jọ wẹ iran, jọ de lu ẹbọ, ọnii na wa tama wẹ, iran ya wa lu ẹbọ vbe TikTok. Ọnii na i fi ẹfua, ne ọ tuorre vbe evba. Ghẹ ẹbọ na mẹ a post ẹre. Yes, mẹ a post ẹre. Ẹmwẹ ne ọ wi vbe ẹvbo. Ya post ẹre. Akhuẹ. Ọnẹnẹ emwi wa, ọ wa turn illegal. Ọ ma yere ya ye ne ọ kpẹ gbe vbe odọ ba na, ọ nọ na do fian. Ne imẹ werriegbe kpẹ ma wa. For 8 years na, ọ ye ne ọ sunu na. Emwa ni ye wulo, a vbiẹ. De emwi ne I ru? Wẹ na believe wẹ ne u di mẹ, a gu mu ẹbọ na ladian. Ne u di mẹ ne Iyore ovbi ọmọ zẹ. Ẹvbo, avbe ọbo ya rre otọ na, iran na mu ẹbọ na ladian. It's a lie. It's a lie. Erha ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ kue ye egbe vbe iran na. Ọmọ ne ọ ba nẹ do mwẹ atọ kpẹre, ẹmwẹ obọ vbọ. Emwi ne ọ tama iran wẹ ne iran ya tie ẹbọ yọ rria vbo, iran ya viọ ẹre ladian. Wa watch the video sẹ, wa, ẹ worry, ya miẹn video ni ne iran na tie Izobo. Ẹghẹ ne Izobo ya guan, the person na tama eni emwa ne ọ su ye uwẹ ẹre. Cause Izobo dia vbiẹ nẹ wẹ, a khian viọ ẹbọ ladian ya tie yọ rria vbo. De tobọ mwẹ ma wọn ya wu nẹ. Ne emwi ne I ya sunu ke ẹdọrriọ a dee, egbe rran mwẹ, emwi rhọkpa ma wu. Mwẹ. De ne princess i werriegbe do a so, de ne princess mẹ a post ẹre. Yes. Ne iran na khama mwẹ nẹ ne ọ post ẹre, mẹ te wẹ ne imẹ save ẹre ye side mẹ. Wa vbe a mwẹ ne imẹ vbe a mwẹ the case of tomorrow. Many people ne ọ rre uwu emwa na na, ni bu ghi rre uwu agbọn. Iran ghi rre agbọn na, ya wu, eni bu wu nẹ. Eni bu wu nẹ vbe video na. Do ma na na nuẹn. Ẹhẹn, ọ rre nẹ. Wẹ na mu ẹvbo orhiọn wẹ rhunmwuda imẹ, a na vbe emwi na na ladian. Wa bẹghe emwa ne ọ gha re leader iran na, Izobo ọ mu iyeke da emwa na na. Utete ne Giabi, irẹn gha tie Iyore, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Utete ne Giabi, irẹn ghi vbo vbe ẹdẹ nẹ na. Utete ne Giabi, wẹ ye la palace a. U na ya zọ je na ne ọmọ ne ọ ba ya suspend wẹ. Awọ na emwi ọ ma he kpẹ, a na suspend vbe palace. Awọ na emwi ọ ma he kpẹ, Osaboyẹn ne ovbi iro ni gbe. A na mu aburo. So ya wẹ ne wẹ ne ka ma bo yan. Ya wẹ ne wẹ Osanobua ma ta ẹmwata. Ya wẹ ne wẹ ọmọ ne ọ ba nẹ do ma ya. Ẹmwata, a i sẹtin gu ẹre. A i bo yin dan vbe a kha rre enikaro. Ma vbe iran dọmwa na kpe ma khuo vbe ẹguae. Dọmwa ne ọmọ ne ọ ba tie oghian ọba vbe ma vbe uwu ima eha. Emwi ne ọ ma sunu dọ na sunu vbe ẹvbo. I ta vbene iran ya rre emwa na na, ne obọ ẹre ma wan vbe a ju ukpọn ne ọ fua ẹre. Iran sẹ otu ne ọ diọn sẹ vbe ẹvbo. Ke ne I vbe rre ẹvbo ebo, ke emwa ya ni contribute yọ, obọ wẹ ma na wan, ẹbọ na ma na gbe uwa ya fo nẹ, ẹsẹ tọn ni mẹ ni Iyore. Emwi ne I ta nọ vbe beginning, a deghẹ ọ gele ya sẹ ẹtin Jesu ne ọ bu, ẹtin enikaro. Ọmwa ne obọ ẹre ma wan vbe Ẹdo, ọmwa ne obọ ẹre ma wan vbe ẹvbo ebo ne ima ye, ẹbọ na ma na lọ uwa ya fo nẹ. Ọ lọ uwa vbene udin mẹ te. Ọ ke sẹ etọn ni mẹ ni Iyore. The only way ne ọ ya sẹ otọ ni mwẹ, de obọ mwẹ ma wan, obọ mwẹ gha wan. Ah, ẹ vbe la dogbo ni mẹ ye. Iran ye gbe uwa, de uwa ye rhie agbọn vbe arriavbe, ọ ye gbe uwa. Wa, iran te wẹ iran gha wọ na emwi, iran ya ọfo kpa mwẹ. Iran ma wẹ okuta wẹ egbe ne ọ gha mwa kere. Ẹrerre uwa ma gba, wa ma mwa ne uwa threaten. Vbene imẹ na wẹ, vbene imẹ wo, I'm right. Emwi ne a ya dọlọ ẹvbo yi nọ. Gẹghẹ guọ ne ikpẹ ma wa, ẹbọ na gbe uwa. Ọ gba vbe ọrriavbo, ọrriavbo ni rre Ẹdo, ọrriavbo ni rre ẹvbo ebo. Emwi ya ne uwa da yi ne ọ gha re ne ọ ma nọ, ọ i fu uwa ya egbe rre, ọ gha ghe ọrriavbo nọ, uwa ya gha ju tae. Wa ya ni mudia mwa na gha miẹn ọghe obọ uwa ma wan, a gha dẹ ẹkpẹti emwi uwa nu. Ukpo na o. Ne ọ ghi rhie picture bo, picture gbe ye odọ bo, ẹbọ na gha gbe ẹtin Jesu nọ bo. Ọ gha gbe uwa, ọ gbe uwa vbe ovbi, ọ gbe uwa vbe avan. A gha ju ukpọn ne ọ fua ya ru uwa vbo. Uwa te wẹ nana. Aro. Eno ghe ikian na wua. Unu ye zọ ye nana. Erha uwẹ ma rre uwẹ ma ye rre agbọn a. Iye uwẹ ma rre uwẹ ma ye rre agbọn a. Osaboyẹn ne ọ winna kia wa ye lala ye otọ nẹ do. Irẹn rre uwẹ ma ye la palace a. Utete ne Giabi ọ ye la palace a. Ẹrerre uwa ma gba bẹghe uhunmwu Iyore. Gẹe, unẹ gia gbe khin, ẹtin Osanobua ni ga. Osanobua mwẹ te ọ bu oyẹn ẹmwata. Egbe mwẹ wa na rẹn, da gbọdọlẹ vbo, da gbọdọlẹ vbo. Obọ uwa gba mwẹ, ẹtin Jesu nọ bu. Ẹtin dia ni ye ẹsigie ni jọba, obọ uwa gba mwẹ. Ọ gha re emwi ne ọ ma rre do ru. Ọ gha re te I rre do sa amẹ ne ivbi otọ wọn, amẹ ne a ya ghọghọ, amẹ ne a ya mwẹ ẹwaẹn, amẹ ne a ya tọ, amẹ ne a ya ru emwi esi, a gha ju ukpọn ne ọ fua ye mwẹ vbe ẹvbo ni. Wa ne ọ wu uwa miẹn aro ya bẹghe mwẹ, ukpọn ne ekhuia khian ya ru uwa. Ẹtin enikaro. Vbene I ta erriọ khian ya ye. Ukpọn ne ekhuia khian ya ru uwa. Ọmọ ne a ma ye ukpọn ne ọ fua ye vbe ẹvbo khian ku uwa ba. They do those things to kill my dream. To kill my dream. Emwi ne I ru ne uke, emwi ne I ru ne edede na vbe na wia mẹ ti wẹ. Wẹ a mẹ ti, wẹ raise 10 million ne ọmwa dẹ vbe live video wẹ. Wẹ bọ owa ne ọmwa dẹ vbe live video wẹ. Wẹ ya bele emwa nẹ vbe hospital vbe live video wẹ. Wẹ ye trailer ya gha emwi vbe live video wẹ. Nene itote ọ izobo iran wẹ a? The answer is no. So ẹbọ na gele gbe Iyore, uwẹ ghe te ẹbọ a sun uwẹ wu. Owa ne ẹbọ ye ya fẹfẹfẹ, a miẹn ọmọ agbọn vbe uwẹ re. Ẹbọ na na gele gbe imẹ vbene ọ ta ye. Mẹ ne ọ rre do dọlọ yi. Mẹ a gba vbe eva vbe ẹvbo owa, iwerriegbe isusẹ. Uwẹ te wẹ, Iyore ghe ọmọ na, wa ye obọ kpa rua nọ. Wa te viọ ẹbọ na ladian, wa la owa. Akpawẹ okhuo ne ogha gha khin, e dream te kpa. Dọmwa vbe Osanobua vbe a wẹ ọmwa ne imẹ khian, ọ sẹ na rhie gift na mẹ. Ọ sẹ ne dia ni ye sige na rhie gift na mẹ. Ọ rẹn wẹ ikian wa khin. Wa ne ọ wẹ ne Iyore dee, ikian wa khin. Wa ni viọ ẹbọ na ladian, ikian wa khin. Wa ni gha rhuma ni, ikian na wa wa khin. Uwa ho uwa vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. A ju uwa zẹ ẹse ne emota. Emota a gualọ, ọ gualọ vbe orhue. Wa khin orhue ni, ne a ya bọn mwẹ nẹ. Wa khin uvbekhẹn ne a ya mu ya unu rhọghẹ. Avbe ọ rhie ya vbo, ni rre otọ ẹvbo ebo, ni rre otọ Nigeria. Uwa sun, wa wan mẹ, wa tọ, wa rre evba ne umwẹ ye, wa tọ. Today ukọ. Wa ya gha re khian, wa gie fo, u ma na gha re, wa sun wẹ wu. Wa mwẹ vbe owa wẹ, obọ wẹ ma na wan, ye ukpọn nọ fua he wẹ. Wa mwẹ vbe Facebook wẹ, obọ wẹ ma na wan, ukpọn nekua khian ya he wẹ, wa ka wu khẹ ju, u sotu ni ju ẹsẹ. Wa da dọghẹ viọ lele owa. Wa gie suẹn gbele uwa mọ. Wa ne ọ vbe rhie aro, avbe ohọnmwẹ, avbe ogueva, okhuo ni rre owa dọnọ ghẹ. Wa owa. Ọmọ asore ye o, mummy Iyore o, I ma miẹn igho egbe ma rran mwẹ, I ẹpẹ. Anu eva, a mu owa ne dede vbe na na, a mu owa ne nọkpa vbe na. Itete ne gia bi irẹn wẹ egbe nọ na dia. Wẹ viọ owa ladian ne emwa ọghọe ra? Wa na te wẹ ne uwa ye emwi oya, emwi ne sọnnọ sọnnọ na, emwi ne uwa ma ya dọlọ ẹvbo yi, wa na wẹ ne uwa te ya dẹ erhukpa mwẹ yọ, ne ẹre a na dẹ erhukpa ọmọ ne uwa biẹ yọ. Wa wẹ ne I ghẹ titi vbe ẹghẹ uwa, a ghẹ miẹn okpọmwa vbe owa ne uwa ye. Okpọmwa gha zọ die ọ wulo, enikaro ghi sẹ, iran ghi dọ ẹre yọ, vbene uwa wẹ ne uwa te ya dẹ ọkpa mwẹ yọ. Di ọmọ ne Osanobua, ne ọmọ ne ọ re eke ne ọ rrie, I na wẹ oghe wa ta, wa degbe mwẹ odẹ. Today, wa ye wẹ the video. Mẹ a post ẹre ne uwa miẹn eke na rẹn wẹ ima vbe uwa kpa. Ivbabọ fi ẹkun lele uwa, wa ya rhuma ni. Emwi ne ima rẹn mwẹ. Ọmwa ne ọ rria vbe ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ wẹ ne ẹmwẹ ọba ẹsẹ vbe ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ wẹ ne a miẹn okpọmwa vbe ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ ghi rhie eni egbe ye odẹ ọba ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ ghi khian otọ ọkpagba va ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ ghi bu oyin eku ọ khian gbe. Ọmwa ne ọ ghi bribe ọ khian gbe. Ẹbọ na gbe dọ gele winna. Ọmwa ne ọ ghi rhie egbe ne police vbe ẹvbo ebo, ẹbọ na gbe. Ọmwa ne ọ ghi ta emwi ne a wẹ ma sẹ, ne ọ ghi ya sosẹ gbe ọmwa, ẹbọ na gbe dọ gele winna o. Ẹtin Osanobua, ẹtin enikaro ọ khian gbe. Ọ vbe sẹ uwẹ gbe. A te uwu uwẹ wẹ rhunmwuda Iyore na tie ẹbọ na. Obọ uwẹ ma na wan ọdiọn owa wẹ. Ọdiọn owa wẹ do fi ikpogho zua o. Ọdiọn owa wẹ ne ọ do fi ikpogho zua, ghẹ emwi na te wẹ na dọ rhukpa mwẹ yọ, ghẹ. Ya na izobo ghẹ, izobo ghẹ, ghẹ. A te uwa bẹghe izobo vba. Yọn ye ne ọ jẹ ẹwu ikpigho ni. Yọn je nọ, izobo kpa ọbo ne ọbo a wẹ ọmwa ni khin nẹ do. Nana ọbo ne ọbo nọ na ọbo central. Okeke rre vbe ọ ma i te fafa. Igbinna nọ ba, igbinna nọ ba, diẹn a su emwi yọ uhunmwu vbe palace. Iran na nọ. Oghian ọba, ọ gha sun uwu, iran na khuẹ fua. Can you see Izobo for palace? Never. Every door ya si lẹ bu uwu gha yan uhunmwu. I bẹghe vbe Facebook. Ẹdẹrriọ lovbiẹ lele otọ, iran kun ẹbọ, iran kun iyẹ, uwu vbe mianmwẹ. Oyin ne ọ bu iran kun ẹn yọ egbe evba. Izobo na, yọn ọmwa ne ọ bet with mwẹ. Vbe ọ rre Ezuloko, ọ wẹ 2 weeks irẹn rre ma, ọ wẹ te a wu. Ọ rre 12 days ovbi ẹre na wu. Erriọ ọ vbe a ye ne uwa ya ni yan bu mwẹ a dee. Okpia ne okhuo nọ ne ọ wẹ irẹn ma na gbe Iyore wa ne irẹn mwẹ oghọghọ. Owẹ wa ya replace mwẹ. Owẹ ne ọ khẹke ne ọ khian okpọmwa ne ọ bọ owa ne uwa ya khian replace mwẹ. U gha rre ẹvbo ebo, u gha rre otọ nẹ do, ẹtin Jesu ne ọ bu ẹtin enikaro. Wa ma, ọ sẹ ugbẹn so wa eso a khian misbehave, wa ma họn bẹlẹ ni la, bẹlẹ emwi ni la gberra. Where I ti stand there? Ọ gha wọ na emwi sunu, that we are left for. Ẹ tu wẹ a lẹ, u lẹ gberra owa. Ne imẹ a ya lẹ nọ na emwi, I wa gbe egbe mwẹ ua. A wẹ a viọ ẹbọ na ladian ne imẹ la owa. I ghi wẹ emwi ne Osa gie mwẹ, I wa la owa, I wa ma ta piapia, I wọn. Iran lẹ la owa. Emwi oghian ọbo, oghian ọbo. Izobo vbo? Izobo wẹ ye la gua. U tete ne Gabi wẹ vbo? Wa na ke emwi ne khian fo vbe otọ ye otọ. Mẹ wa like, wa post the video. Wa post ẹre, a gha he gie okpia, a gha he gie okhuo. U gha ru ma na, anybody ne ọ ghi miẹn nẹ ne obọ ẹre ma wan, ẹbọ na gha gbe. Anybody ne ọ ghi kpe ẹre nẹ ne obọ ẹre ma wan, ẹbọ na gha du za vbe owa ẹre. Ọ gha rhie gold ne ọ rre owa ladian, ọ gha rhie ose ne ọ rre owa ladian, ọ gha rhie utọmwẹ ne ọ rre owa ladian, ọ rhie lẹ wa vbe adesẹ ọre. Ẹtin Jesu nọ, but ẹtin enikaro. Dọ gele winna. Ọmọ na winna, ọghe ne imẹ ya na na almost to sẹ. Gha re, wa gu mwẹ gha ya. Wa gha lele WhatsApp. Wa gha lele Facebook. Obọ ne uwa ya gha re ni, obọ wa ma na wọn igho werriegbe la obọ ni. A tọ wọ, ọ khian mu uwa vbe obọ ni. But obọ wẹ na wan, obọ ne u ya gha video ni, u gha ya khian ukpọmọ, u gha mwẹ igho. Ọ da zẹ vbo, ọ da zẹ vbo, a gha ka wẹ ba. Ẹtin Osa ne u da zẹ, ẹtin enikaro. Emwi na te, ah, Jesus. Emwi na te wẹ na dọrọ ukpo Iyore yọ. Mẹ, Iyore nọmọ nọmọ. Iyore nọmọ nọmọ, ọmọ ne Osa gie agbọn. Ọna wa te wẹ wa dọrọ ukpo imẹ yọ. 8 years ọ gba na. 8 years. I rrọọ, I winna iwinna ne Osa gie mwẹ. Last year, I ma wi iyobọ ne ọmọ sẹ 50 million, na ya wi iyobọ ne emwa. Ọ sẹ 50 million, kene iran vbe rhie ne imẹ ke ya. Ọ sẹ 50 million. Avbe iran ne ọ zuọ na, Izobo wẹ ye 50 million ya wẹ sia. Iyọnmwa ne uwẹ, wẹ vbe iyọnmwa Izobo. Wẹ vbe iyọnmwa wẹ, obọ mwẹ vbene u zẹ ni. Wẹ vbe iyọnmwa wẹ ne iran do sa amẹ ne emwa wọn. Wa na miẹn ghe emwi ne ọ ma die ẹvbo, wa wo dẹ rrọọ. A vbe gbe vbọ, mẹ a ghe vbene uwa ya tọ ẹre. Uwa wẹ ne uwa ka do nọ. Wa rẹn erhunmwu ne imẹ, one month prayer mẹ a vbe la na. Wa gha rẹn erhunmwu ne imẹ viọ da wa. I ma cha wu wa ye vbe okhọ. Ghe vbene iran ya wulo kua na. Ghi tota nẹ Gabi ghi Izobo. Izobo gha wa rẹn erhunmwu mẹ, ọ wa rẹn voice mẹ vbe ọ wa fian call. Wẹ nugba ne imẹ call ẹre. Ọ wa fi, there was a time ọ wa send emwi na na ne ọ ya do gie. Ọ na wa send le WhatsApp gu mwẹ. Ọ ma ghe number mwẹ, ne number mwẹ ye rrọọ phone. Na Izobo emwi ọ gbo a. Wẹ ko number mwa ne u send emwi a dee na. Ọ i wa rẹn voice mwẹ, ọ na wa fian. Eni tie ẹse, ọ ma ghi pick. U ma wu wu egbe, u ma wu ọbo khin, u ma wu ọmwa ye lala khin. Ẹbọ ni ọ fi eke gbe obọ wẹ ma na wan. Ọ fi obọ nọkhua yo aro. Emwi ne u mwẹ, u miẹn oghọghọ ke ya wu. Wa bẹghe ma mu ohan, ọ sẹ ne a ya preach vbe ẹnẹ na wẹ, kemwikemwi ne ọmwa rhirhi ya tie ẹbọ nuẹn, ghẹ mu ohan, do obọ wẹ na wan. Wa i mu ohan ba, ọmwa tie ẹbọ nuẹn, wa do a wẹ, u tie ẹbọ mẹ wẹ ọnọna. Ẹ mu ohan, u ya na erhunmwu, erha ya ọmwa ne obọ ẹre wan ẹn. Uwẹ emwi na na ne u ya tie ẹbọ mẹ, ne a gha gele miẹn ọghe obọ mwẹ ma wan da wẹ, emwi ne u da mwẹ ni gie egbe mwẹ. Ẹ ọghe obọ mwẹ wan ẹn, emwi ne u da mwẹ ne ọ gha gbe uẹ. Tie vberriọ, ma need ne u gha viẹ. U na mu ẹbọ gbe mwẹ, u na fi obọ ye uwẹ ya tie ẹbọ mẹ, u na fi obọ ye onisan ya tie ẹbọ mẹ, u na rhie ada nene ya gbe kọkhọ, I ya fi obọ ye, ẹ o, ya wẹ prayer gie egbe uẹ, erha ya wẹ vbe Ẹdo. Ikọkhọ ni ne u ya gbe vbe ada nene, ne u na ya suẹn ne imẹ jọ. A gha gele miẹn ọghe ọ rhia ẹvbo khin, a gha gele miẹn ọghe imẹ ku eva, a gha gele miẹn ọghe uhunmwu dan khin, ẹbọ kẹbọ ne u ya tie vbe ada nene ni gbe ne ọ gbe mwẹ. Ẹ o, ghi ma yi rra vberriọ yeye, te u gualọ ọmọ gbe mwẹ, ugbọvo mwẹ, ẹbọ ne u ya tie vbe ada nene ne ọ gha gbe uẹ. Na vberriọ. Ah, a gha mu uwa gha, wa rrie azẹn na ya dọlọ yi, wa wu ẹ. Brother na, wa dọ mu matter na rre, I lọ enu enu gualọ ẹre yi. Ya ghe emwi na te ya dọrọ ukpa. Egbe mwa vbe imian aro te egbe, ivbi Igbo iran ghọghọ nẹ. Iran celebrate ẹre nẹ, wa ma emwi ne I rre do ru ne uwa siẹ. Do, emwi ne imẹ ru na, do ya mẹ te wẹ. Can you do it? Wẹ a gu imian ru owa ne u ma viẹ. Uwi ye, ofo na tu, nọkpa gha tu, nọkpa tu, nọkpa gha tu. Problem, emọ, Mummy Iyore, Mummy Iyore, sorry, Mummy Iyore, la wowo. Ọkpa vbe na, ọ wẹ Mummy Iyore, emwi ni pass through. Na vbe do rhie prayer point nẹ, na ya kpe picture ni ka. Wa na wẹ, wa post ẹre, ne ọ rhirhi post ẹre, ne obọ ẹre ma wan ye ukpọn ne khuiẹ ẹre. Wa post ẹre, wa si a ye phone uwa, wa si a ye TikTok uwa, wa si a ye Facebook uwa, wa si a ye YouTube uwa, wa si a ye WhatsApp uwa, wa si video na yọ. Ne ọ gbele emwa ne ekhọe ma wan khian. Wa si a ye jọ. Ẹ delete, u gha delete ẹre, wa wan mọ miẹn oghọghọ. Si a ye phone wẹ. Imẹ vbe si ọnọna vbe ye phone na, I vbe delete ẹre. Mẹ te ka mu vbe phone. E phone ni na ka mu, e phone ni rhia nẹ. Wẹ ne ọ vbe send ẹre na, wẹ ne Princess, God bless you. Thank you for sending me this video. 'Cause mẹ i te mwẹ the case of tomorrow. Ya ghi ya. So wa khe khama imẹ vbe uwa ya ni, wa rre emwa ne ọ bu uwa wa wan. Ya ghi zọbọ, ghi zọbọ na i do khu vbe palace. Yọn rre center vba ni na ghẹ. Ghẹ wa miẹn yọn ji kpigho nọ rọ, ya ghọ evba. Obuwẹ wan, a na do khu wẹ vbe palace after doing all those things. Ọ na mu ẹkpẹti orinmwi, ọ na mu ladian vbe otọ Ẹdo, ọ na lẹga ẹre, ọ ma gbe ibata. Iyore ovbi ọmọ zẹ, ẹkpẹti orinmwi nẹ na wẹ ma vbe uwẹ, aghọmwẹ ne ọ ka la ẹkpẹti orinmwi. Vbe ọ wẹ emwi ni, I ma zẹ iho dandan, I na kua diguẹ vbe owa baba ne baba, izobo yan da mwẹ baba, emwamwa ne ọ mwamwa da mwẹ, gie yu wẹ muẹn baba, baba ne baba, da do owa na na gualọ mwẹ owu baba, I rre itọn nẹ gie iran, I na kua na erhunmwu. Mẹ i ghe vbe ẹdẹ ọkpa, wẹ ovbi izobo wu vbe two, izobo rhie 2 weeks mẹ. Ovbi ẹre na wu on the 12. 2 weeks na do gbara, do fi ẹdẹ nẹ na. Ọ mẹ sẹ some months vbọ, ọmọ ne ọ ba, irẹn wa tobọ ẹre khu, iran na khu ẹre vbe palace, iran na gie na tie, ma emwi ne ọ sunu. Wẹ da na ya mu ẹbọ asẹ ni, ọ wa viọ ẹbọ ladian, ọ wa mu ẹwẹ dadẹ, ọ wa mu ẹwẹ dadẹ, ọ wa mu ẹwẹ dadẹ. Iran na tie ẹre, ọ sẹ evba iran na su emwi yọ uhunmwu, oghian ọba ọ gha sun wu, ọ giẹgiẹ get out. A ye na, mẹ wẹ egbe la palace. Vbene ọ ghi zobo ye everlasting nọ. Ọba tie ẹbọ nuẹn, sẹrriọ wẹ yẹn. Everlasting, wẹ egbe la palace. Ọ ghe utete ne gia be suspend, iran suspend ọnii. But suspend nọ, ọ ma gberra 3 years nẹ. Wa, emwi ne Osanobua ma gie uwa, wa wẹ. Emwi ne enikaro ma gie uwa, wa wẹ. Wa wẹ, emwi ne enikaro ma gie wẹ, u dee, u fian wu, u ghi eke. Ẹtin Jesu nọ, but ẹtin enikaro. Ghẹ guọ, u wa te wẹ, u wa wẹ imẹ je vbe uwa. Mẹ a mu ẹbọ tie mwẹ idiot. Mẹ ne Iyore na, I na mu ẹbọ tie mwẹ ọ rhie aro. Mẹ ne ọ dẹlẹ ẹvbo mẹ do a mu ẹbọ. A better ẹbọ a mu gbe otọ ni mẹ. Ẹbọ na i go bow down for me. Ọ wẹ Iyore ovbi ọmọ zẹ a tọ kpẹre wẹ isẹ. Ẹbọ ẹ ti gbe ọdọlẹ wa, a mẹ biẹ ẹbọ ne ọ gbe mwẹ. Emwi ne imẹ ru ne uwa dẹ ẹbọ ọkpa nọ wẹ yi. Mẹ miẹn orhu ọkpa nọ wẹ ẹbọ, ọ ladian vbe TikTok. Ọ do wẹ give away. Wẹ ni igho na wẹ give away vbe December. Wẹ miẹn ẹbọ ne ọ wẹ gbe ọe. Wẹ miẹn ẹbọ ọkpa ne ọ mu trailer ne ọ ya gha vbe iyoko ni ọmọ. De ẹbọ a gbe wa, ẹbọ a gbe wa, ne obọ ẹre ma wan avbe akaosa, avbe ọgbọnmwa ba vbe emwi ọmwa. Na rhie agbọn emwi, mẹ gbọnmwa ba vbe emwi ẹdẹ, I ma bọ rre vbe igho vbe obọ ọmwa dẹ, I ma khian otọ ọkpa na ru eva. So, vbe kan mwẹ kan ẹbọ. I will be the last person ẹbọ a gbe vbe ẹvbo. Te uwa ma na na ne uwa rẹn. Wa save the video, ne uwa miẹn baby, ne uwa miẹn lọghọmwa, odẹ ọghe uwa ọ block. Anybody ne ọ mwẹ video na vbe phone ọghẹ ne obọ ẹre ma wan, odẹ wẹ ọ block. Ukpa wẹ ọ dọjọ. Wa mu okiekie vbe ẹvbo. Usẹ ọtọ ne u ra sẹ. Usẹ ne iyuẹ sẹ wa rriọ, u gha rriọ ẹvbo ukhu. Gele like emwi ne wa ru akota na. Vbe ẹre. Utete! Utete ne gia bi u gha sun wẹ wu ne u gba ne u rhie agbọn iwẹ. Vbene u suspend vbe palace na, erriọ a suspend forever and ever. Ekhue muẹn, ẹghẹ ọ ba ẹwa ye ta a suspend wẹ vbe ẹguae. Shame on you. Ọ rhie wẹ a dọlọ ẹvbo yi. Erriọ erha nọkhua ya dọlọ ẹvbo yi, ẹvbo na dunna. Ah? Ewa wẹ ne u je story, u je school, u je school, wẹ school, school ne u jọ ne u ma ya winna vbe office. U na do ya wẹ gate man vbe palace before, ne u sun wẹ wu tete ne gia bi, unu gba ne u rhie agbọn iwẹ. Unu gba, e case na ma fo. A tu tie ba ne wẹ Iyore ovbi ọmọ zẹ, imẹ i save video na, agbọn develop nẹ. Maybe okiekie a rre, ma wẹ a je ke ne ọ ma khẹke vbe court. Thank God u sunu ye ni mwẹ. Wa sun wẹ wu, u mwẹ ọkpa ọmọ okhuo ọkpa, but wa do gbe ọghẹ rrọọ vbe. Ọmọ okhuo ọkpa Osanobua ya wẹ wẹ according to emwi ne u kha vbe Facebook. Ọmwa wo ovbi uwẹ, emwi ne uwẹ ru na, ọmwa wo ọmọ ne uwẹ biẹ. Emwi ne uwẹ ru da Ẹdo ni, a mu ẹjẹ zẹ ikpe ẹlẹ. Emwi uki, uki, uki a wa ne uwẹ ru ye Ẹdo, ogidi gan nọ. De tobọ uwẹ wan, ọ ba ẹwa, ẹ suspend wẹ. Ẹ suspend wẹ vbe palace, Utete, de tobọ uwẹ wan, ẹ suspend wẹ. A wẹ ẹdẹ ọ gha gbe uẹ, a wẹ otọ ọ gha gbe uẹ, enikaro ọ gha tie uẹ mu, Utete ne gia bi. Emwi ya ne u ya gualọ mwẹ odẹ mwẹ, gualọ mwẹ owu, ọ gha return gu uẹ. I gha deba mọ ne u biẹ gbẹn rest in peace yọ wẹ picture. Ẹtiẹn ni wan asọn na, ẹtiẹn ni wan asọn ghẹ do, ẹtiẹn ni wan asọn ghi ye okorhiọnmwọ. Vbene uwa te wẹ ne uwa do ya dọmọ ne ọ do je wẹ ya titi, wa na wẹ wa te dọmọ ọkpa yọ. Ototọ mwẹ wa ya dia ne bi o. Ke imẹ ke uwẹ na, de ne ọ rre ni sẹ vbe ẹvbo? De ne ọ wẹ emwi agbọn sẹ vbe ẹvbo, tete ne gia bi? Ke imẹ ke emọ ne u biẹ, de ne ọ wu, de ne ọ gu ọba dọlọ ẹvbo yi na? Egbegbe ne I ya rre ẹvbo ebo, ghe vbene I ya da ẹre. Uwa rua aro ne bi o. Usẹ emianmwẹ, uwa ya end life uwa. Ya wa save video na. 'Cause mẹ te mwẹ vbe phone. Ghẹ iran na ba wẹ ne iran ya threaten mwẹ ghẹ. Ọna u tete nẹ, Gabi wa stop ẹghẹ yẹn na khin. Ne ọ wa mu iyeke da ẹdian na ghẹ. Ọ khian oghian ọmọ ne ọ ba nẹ, a wa su emwi yan huẹn, wẹ egbe la palace ghẹ. Ghẹ rhunmwuda ọgọba miẹn okan. Ghẹ, ọ na jọ ba ya khuan igho vbe Facebook, ole Central, ọbo ne Central, native doctor ne Central, ne ọ ma miẹn ukpọn ọgbọn vbe ẹkun, wa sun uwẹ wu izobo ne Gabi, ọbo oya, ọbo sọnnọ, wa lu biri ọrria ẹvbo dan. Ọ i wa mu ku sẹ, ọ sẹ ikpigho lele, ọ do wa fi ẹghẹ vbe Facebook, wẹ iran ya na gha ya zẹ iye ra, ọnọna ne ọ ma miẹn otọ ne egbe ẹre na. A wẹ ivbi Hausa gbele emwa, wa ma ye uwa ne uwa khọn nẹ do, wẹ na wẹ imẹ wẹ a do face. Mẹ ne ọ ko wu emwi mwẹ khian, emọ ya ne uwa mu rhia vbe ẹvbo idọlọ ẹji, emọ ya ne uwa ya vẹn ẹbọ, irria mẹ wu mwẹ ne iran ya khuọ ẹre kua. Wẹ unu emwa ni kpigho ladian vbe egbe iran, wẹ unu emwa ne ẹvbo ladian vbe egbe iran, ne ẹse uwa na gbele uwa vbe agbọn, ne iran vbe gbe uwa ye ẹse. Wa na ye emọ do a lula mwẹ dan. Eso gha wẹ prayer point vbe a khe ladian, ekita ladian. Today you want to challenge me? Mẹ nọ dọlọ ẹvbo. Ọkpa ma uwa khin vbe ẹvbo a? Abe ne I na rre ẹvbo ebo nọ. Wa sun wẹ wo. Ku wẹ ku tete na Gabi. Odẹ ọkpa wa la, ukpo ọkpa wa eva sun wu. Wa fian video na rhie gie iran. Kosi a ya ghe eke ne I ke dee. Wẹ Osanobua, di okhuo ne ọ wu egbe. Di okhuo ne Osanobua mudia na. Vbe kẹkẹ, ine na nọ ya ne I ru na na dọmọ ne ọ i gha wẹ baba. A de bu emwa eso wa rro vbe iran na ne ọ te vbe ladian vbe ẹvbo, iran vbe yo ohan ya pursue ẹre la owa. Yes. 'Cause orhuọn ọkpa kẹkẹ ne ọ zẹye vbe ẹvbo, orhuọn ọkpa kẹkẹ ne ọ titi vbe ẹvbo. There is nobody ne made mistake. Ọmwa made mistake. De obọ mwẹ ma wan gba ma te mu rhirhi nẹ. Wẹ te izobo, wẹ ye miẹn izobo vbe palace ya. Wẹ te to ghe. Tie enu nọ ẹn, a wa a mu aburo, ẹ ye te la evba. Ọ ghe ototọ ne ọ gia bọ ni ye mwẹ second chance, ọnii a suspend ẹre. Iran eva iran tẹ after doing those video. Wẹ wẹ ne wẹ ọmwa dan mẹ ghi khin. Wa tie mwẹ ọmwa dan, u ghẹ sẹ otu ne erha mwẹ sẹ. U ghẹ sẹ otu ne erha mwẹ sẹ, vbene uwa ya ya rhu ma ni, emwi ne uwa ru mwẹ ẹre o. Wa ya tọ kpẹre o, itu wa ya. I gele like video ọghe ota na, I gele wa like ẹre. I'm so happy. I really like this video. Ọghe mwẹ ko je ma do vu avbe bu mwẹ vbe a dee. A wa ta, 'cause wa vbe je mu, wa vbe la kpọgbọn ege. Wa wẹ egbe vbe mu ẹre, ya ja sẹ ne uwa ni. I te ka wẹ, ebe ebe ne ọ rre Spain, yọ wẹ ni bring it down. 'Cause ọnii ẹghẹ ọ sin egbe. Ne imẹ gha ya wẹ ni sẹ, ọnii ẹkpẹti emwi ye ne ọ gha rre otọ. Ọnii wa wu egbe sẹ ọnọna. Imẹ kene iran vbe fian ni vbe la, mẹ vbe ne iran vbe ya, mẹ kene video ni vbe ye. I wa kpẹ vbe dọrẹ na wa ya ne rhunmwuda. With a powerful spirit. Mẹ drop, ọ na wa call mwẹ. Eh, video ni ya bring it down. Ererererere. Ọ ghi, ẹvbo ghi gu mwẹ gui ba ẹre. Vbọsẹ na bring it down. Ivbi mẹ ba mwẹ so, iran ghi gu mwẹ gui vbe uwu owa. Ya sẹ egbe ọse mwẹ ne okpia, ọ na wa gu bring the video down. I na ebe yọ do rinmwian mwẹ. Wẹ vbọ siẹ, I sia ẹre. Rẹn rre iso ne ọ vbe tie wẹ ọghe ọba vbe akhuẹ. Si the video ẹre ne ọ gha prove ni wẹ do. Mẹ wa ghọghọ, mẹ te mwẹ na, Princess wẹ sẹ ne u na send ẹre gun. I'm so happy. Mẹ ma miẹn video na dẹ, ẹ na vbe ẹgha van, ẹ ya do miẹn video na, I na wẹ, eh? So, Ubẹ, iran te wẹ ne iran tọrọ ukpa mwẹ jọ. Vbene iran ghi ru mwẹ sẹ. Ọ nọ, I'm so happy. Rrọọ, ọnii a wa mu ẹkpẹti emwi vbe ye otọ. Do wa vbe miẹn ọnii, wa vbe send ẹre gu mwẹ. Na vulẹ ya ladian vbe ye na. Na wa vbe vulẹ ladian, ọnii ma kan mwẹ do wa ya mu gbe otọ, imẹ. Erha uwa vbe iye uwa wa ya mu gbe otọ. Wa vulẹ ya ladian, wa vbe rhe be post ye Facebook, wa vbe rhe gbe repost ye TikTok, wa repost ye YouTube, wa post ẹre. Te ọsọbọ emwa ni khẹke vbe ẹvbo, wa post ẹre, wa post ẹre, wa gbẹn state ne ọ na sunu jọ, wa rhie picture mwẹ kẹ, wa repost ẹre giẹgiẹ. Obọ ne u ya post ẹre ni, ọ vbe bu oyin gbuẹ. Ọ gha re ne ọ ma nọ, ọ fu ẹgbẹe rre, ọ gha obọ wẹ ma wan, ọ gbuẹ ọmọ, ọ gbuẹ ọhun, wa ya repost ẹre. Keke ne ọ rhirhi a ye, ọ bu oyin, ọ bu oyin ẹmwata. Wa gbe wa ru fan, if not, I ma ho ne video na fian. Uwa te gu imẹ je vbene ọ wu uwa. Avbe emwa ta vbe ọ rhie ya vbọ. Brother mwẹ ne ọ mu nene case rre vbe owẹ i kpa. Ẹ kpa, kọ wẹ wa do wọn mwẹ vbe matter na. Hello. Brother Lucky, wherever. Bra Stanley, no mute am because na you carry this matter come again. Na you resurrect am again this night, eh? Yes, so Brother Stanley, you are still there. Answer. Because we just, na happiness everybody just dey. Since you just carry matter come, you just dey ask question. Dey ask question for like say here na High Court of Justice. No, ọ vbe wẹ se, ọ vbe rẹ, yẹn vbe ọ yẹrẹ vbe abiọ ya vbiẹ, ọ yẹn wa ya vbiẹ. Ah, ọ ya vbiẹ, ọ yẹrẹ vba, ọ yẹrẹ vba. Bẹ wẹ ne ọ guan na, brother guan. Ọ ye ọmwa ne u han vbe mu sẹ. Ah, wẹ emwi ne iran ru ima re. Ne emwa sọ na tama uwẹ wẹ, no, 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 wẹ, mẹ bẹ, mẹ, ovbi salt and water. A wẹ ovbi salt and water, rhie mẹ ba gele na khin na. Ọ wu vbe salt and water ẹrọ. Uwẹ wa miẹn lovers. Ẹ wa mẹ ba vberriọ, but ọ wa love mwẹ, ọ support mwẹ, ọ bun, ọ rrọọ. Do wa ma na na ne uwa rẹn. Ẹ ma ya ni tie wẹ, ẹ mọ Ijọra tọ kpẹ, a wa rẹn mwẹ ọnrẹn, ẹ ya mẹ ba mwẹ. But Osanobua ne emwi da sunu da ba, wa do wẹ mẹ ba nọ. No. Emwa ni bu wa rrọọ ne wa mwẹ natural love mẹ. A te donate kherhe yan ọmọ okaro. E problem kherhe kherhe yan contribute yọ. But uwu owa ghẹ, ẹ wẹ prayer. Ẹ vbe mwẹ patient ni kao. Ẹ vbe ya mwa ta. Ọ wa gheghe wa mu ọta rre do a nọ vbe emwa na, ne uwẹ khian solve yi na ẹrọ. Uru usun emwa. Ba, vbe iran mẹ na guan ẹna na, yẹn wa wọn ma. Ẹ, ọ ma ghi guan, ọ na ma na. Wa mu ọta topic. Ẹ, ọ ma, ẹ ma vbe ne iran na ru jọ. Ọ ma o, ọ ma o. Itu wa Iyore la, Iyore emwi ne uwẹ a wẹ ya rinmwian Ẹdo, wẹ ya rinmwian Ẹdo, na start the Wa wẹ gu mẹ ya rinmwian Ẹdo, gu mẹ ya rinmwian Ẹdo. Wọn gu mẹ, wẹ gu mẹ ya rinmwian Ẹdo. Wẹ gu mẹ ya rinmwian Ẹdo, ọghe ne u na mu Ẹdo kpotọ ni ya. Ya gu mẹ rinmwian Ẹdo. Ẹghẹ ne uwẹ na wẹ ya gu mẹ ya rinmwian Ẹdo, ne uwa gu wa vbe agbọn usun uwu. Eva bọ la. Ya gu mẹ rinmwian Ẹdo, wẹ ya rinmwian Ẹdo. Esagiẹn ru enẹ ne ọ rre ọvbọ obọ, wẹ ya rinmwian Ẹdo. Ota na ne u khian na ru igbe, wẹ ya rinmwian Ẹdo. Avbe ọ rhia vbo, wẹ ya rinmwian Ẹdo, wọ mu Ẹdo rhia. Wa gbe o. Wẹ ya rinmwian Ẹdo, a khian ne u ya rinmwian Ẹdo. Wa ma ghe uwa tie ẹbọ na ghi gberra 3 years, ekhue ma i mu uwa ya nẹ. A họn wẹ ba na mẹ ghi rre agbọn. Abẹ te uwa, abu ma, iran tie na wẹ ne I do rinmwian Ẹdo a. Iran tie ẹbọ na ne imẹ do rinmwian Ẹdo, emwi na i tie ẹbọ ji nẹ, vbe a i ru evba. Wẹ kẹ na na tie ẹbọ na wẹ Iyore a de do rinmwian Ẹdo a, ghẹ, a wẹ ne ọ khian mwẹ wu, ghẹ, usun wẹ wu ne ẹbọ na gbuẹ vbe agbọn, sisi obọ wẹ ma wan, ghẹ. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne ọ rre France, uwu do rriọ gha gba biẹ uwa khare. Ẹhẹn, wa mudia ne uwu do rri gbe uwa ya. Ne ọ gbe uwa ne ọ rhie aro, I tae, wa ma na gbe uwa ne ọ rhie aro ne ẹ si mẹ egbe, ẹ i te ba tae. Vbene I tae vbe ẹghẹ owiẹ, I vbe tae vbe asọn na. Uwu do rri ma na gbe uwa ne ọ rhie aro ne ẹ sẹ etọn ni mẹ. Wa bun na, ọ i ke sẹ etọn ni mẹ, mẹ gberra 100 years nẹ. Wetin you wan come dey talk? Wẹ a tie ẹbọ ye emwi wẹ ne uwu do rri gbe okhian mwẹ. Then iran rinmwian iran wẹ wa la ọ, wa gie uwu do rri gbe mwẹ, wẹ ọ gha rinmwian ẹbọ. Wẹ ọ gha rinmwian ẹbọ ne ẹbọ gha gbe sisi ọ rhie aro khin, wẹ ọ gha rinmwian ẹbọ. Ọ gbe ẹvbo gbe, ọ gbe ẹvbo avan. Na rinmwian Ẹdo akpa ẹwe, avbe ọ rhie aro. Ẹdo khama wẹ ghi offend iran, wa sun wẹ wu. Emwa eso rrọọ vbe nẹ, ni rre ẹvbo ebo na more than 30 years, iran mwẹ ebe, iran ma he yo owa. Ọ ma yo owa ẹre ne emwa na ghi rẹn ghi la Ẹdo. Na rinmwian Ẹdo. And those are the people ne ọ do amẹ mọmọ Iyore atọ kpẹre. Bẹghe, uwa ghẹ wa ne fake people, uwa miẹn obọ miẹn owẹ ya kpa. Ọ ka rhie emwa na gu uhunmwu dan na, miẹn mọmọ Iyore atọ kpẹre. Because iran do bẹghe erhunmwu iye ẹbọ na ya na, ohan mu iran ya. Sẹvẹ ye fo wẹ ne u gie vọlọ emwi dan ne ọ rrọọ wẹ egbe ladian. Do wọ zẹ iba ye ẹvbo ne ọ gbe ọhun. Ọ gbe ọhun, ọ gbe wẹ emwi ne ọ ye wẹ sẹ. Wa ya sẹvẹ, wa repost ẹre. Wa ho wa vbe agbọn. Wa rinmwian Ẹdo. U bẹghe ẹbọ na tie wẹ, ne ẹbọ gbe okhian mwẹ, ma tama mwẹ wẹ Iyore ovbi ọmọ zẹ, do rinmwian Ẹdo o. A dẹ ne u do, a tama mwẹ a. U tete na wẹ na mu aburo na, ọ wa sẹ ne ọ ma na rinmwian Ẹdo, u gbe ẹre ua. Uwẹ dọ to gbe, uwẹ dia ni esi gie ọ to gbe uẹ. U fi abọ vbe ẹvbo ebo ne u rre na. Wa ho wa vbe agbọn, u dan. I do rinmwian Ẹdo after ẹbọ rẹnrẹn na. De emwi ne I khian rinmwian vbọ? Vbe emwi ọrẹnrẹn ne uwa ru na? Okay, ne I ya rinmwian utete ne Gabi. Ne I ya tie Izobo, wẹ Izobo la, ẹbọ ne unu tie vbe 8 years ago, ẹre ọ si uwẹ vbe iyeke. Ẹre ọ rhie right wẹ. E right wẹ, u gha khian ẹn ne ẹbọ, u gha khian ẹn ne azẹn, u gha khian ẹn ne imoto ne u fi. Wẹ nọ nọ do tẹ. A tie ẹbọ ne ẹbọ gbe imẹ, emwa ni tie ẹbọ akpe ma khu iran vbe palace. Then you want to come and tell me say mẹ wrong vberriọ? Una rinmwian Ẹdo, rinmwian Ẹdo. Wa mudia eke ne iran na rinmwian, eke ne iran na rinmwian Izobo vbe utete ne Gabi, a gha mu imẹ ye ẹkpẹti orinmwi gie uwa nẹ, ne uwa miẹn ẹre. Na mu ikun mwẹ na mu gie uwa ne uwa rriọ ẹe. Na rinmwian Ẹdo, na rinmwian Ẹdo, na rinmwian Ẹdo, a ho wa vbe agbọn. Wẹ ye Ẹdo. Ne ọ ma ye Ẹdo, ẹ live. Ne ọ ma ye Nigeria, ẹ save. Ẹdo ma bọ na die ẹvbo ebo, wa do vbe ẹwẹrẹ, u tota ye ẹvbo wẹ. Those are the people ne ọ rhie emwa na do miẹn mọmọ Iyore atọ kpẹre, ke igbo ẹre, ẹ wẹ egbe la emwa, wa rre ototọ ne uwa watch vbe evba. Ọmọ obi. Emwi ne a tie a gualọ vbe ẹghẹ ni, I te do rinmwian, wa la ọ na ba wẹ ẹbọ ni, ọ si ẹe, I gha mu ẹn ẹbọ. Emwi ne uwa i tie ẹbọ yi nẹ, ọ wa wẹ ne ẹbọ bọ yẹn. Ne ẹbọ gbele uwa vbe agbọn, wa repost ẹre. Post ẹre, okay? Obọ uwẹ ma na wọn, ọ gbe ọhun, ọ block wẹ ọdẹ. Okpia bẹghe wẹ, ọ bẹghe baby, okpia bẹghe wẹ, ọ gbe ọhun. Wa ghẹ ẹbọ na mu gbe ovbi otọ. De emwi ne I ru? De emwi ne imẹ ru? De emwi ne I ru? Ta. De emwi a wa ne I ru? Igbọvo gbele uwa. Ne emwa ni ke ru ma sẹ ọghomwẹ. De emwi a wa ne I ru? Ọmwa na dobọ ru emwi ne ọ ma khẹke, ukpo uwa nọ ne uwa tie egbe ẹbọ na. Ọmwa na gele ru emwi ne ọ ma khẹke, ukpo uwa nọ na tie egbe ẹbọ na. Ukpo uwa nọ ne uwa tie egbe ẹbọ na. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ ru emwi dadẹ, vbe izobo ru emwi ne ọ ma khẹke, a mu ẹbọ gbe a. Ẹ ta a suspend ẹre, ẹ ta khama ẹre wẹ ne ọ khian. Ọmwa na gele mwẹ emwi ọkpa ne ọ gele ru ukpu uwa ne uwa tie egbe ẹbọ na. Sọ wa, wa ne ọ ma ma egbe zero. Wa wian, wa wian, u. Wa o wa. Uwa mọta ne ọ ka wẹ kẹbọ gha to gbe uwa. A gha ku uwa ba ọmwa ne ọ ma tọ vbe ẹvbo. Uwa sun wu. Useless set of people. Avbe ọmọ oya. Wa ma mu ẹdẹ gbe otọ, wa ho wa vbe agbọn. Wa ne obọ iran wia vbe sagin sagin, uwa e zuọ zuọ ẹe. Wa ye ọmọ na do ye ọmọ. Erha ma wu, a mu ẹbọ gberra. Wa ho wa ya block wẹ ye emwa na rre, wa comment, wa comment, emwa ya block wẹ, you be idiot, mumu. Hello. Ọ sẹ ne Osanobua na vbe disgrace iran je. Iran eva ni nọ tie ẹbọ ni, where are they today? A tie ẹbọ ne oghian mwẹ, ne oghian mwẹ wu, wẹ a wẹ do rinmwian Ẹdo. Wa o, zuọ. A i mwẹ Ẹdo jere, a i mwẹ Ẹdo, unu ne ọ wia. Smelling mouth. Mummy la, Stanley mu ẹtu rre, Stanley mu ẹtu rre. Iran vbiẹ nẹ, maybe ọ vbe rhie ẹre nẹ. Ọ vbe rhie ẹre nẹ, ma bẹghe ghi guan na. Ọ ma ye. Emwi na wẹ na wẹ ọkpa khọ khian ose. Wa wa gha re te ọ sẹ eke ne Osanobua wẹ ọsẹ, te ọ sẹ eke ne enikaro wẹ ọsẹ. Wa gha video na khian, gha re gia vbe ọse wẹ ya vbe TikTok, gha re gia vbe ọse wẹ ya vbe DM, gha re khian. A gha miẹn ghe Osanobua mu imẹ ye position na, obọ uwa gba mwẹ. Ẹ o, ghẹ bu elo ne I ya sẹ mwẹ yan na, wẹ ne obọ uwa gba mwẹ. Oghẹ a ta ya mwẹ emwi ne iran khian ru. Ọni wa sẹ. Emwi ne iran wẹ, u ma yan ẹbọ. A ma rhunmwuda wẹ tie ẹbọ. A ma rhunmwuda wẹ wẹ ne iran tie ẹbọ ne ọ rrie aro. Ọ rrie aro. Ẹbọ gbe, ẹbọ gbe ne ọ dọlọ. Na te wẹ nene, mẹ wa do ye ẹbọ ya threat. Ẹbọ mẹ gbe uwa ne ọ rrie aro. Wa ne ọ rra, wa ne ọ khian otọ ọkpa na ru igbe, wa ne ọ bu oyin ku. Ẹbọ mẹ gbe uwa ne ọ ni iyọnmọ ne ọ ba vbe iyeke. Wa iso da o, wa do a wẹ rẹrẹrẹrẹ. Erha uwa vbe do ẹdẹ mwẹ na. Wa i rre iyeke, wa stab ọmwa, wa iso da o, wa, I love you, I love you. Avbe uhunmwu dan. Ne ọ tọghẹ ladian ọmwa dan, ne uwa ta vbe iyeke vbo. Ọ ma je later. Wa gha re, wa gha re, do uwa mẹ gha the video ghẹ, wa ya gha re. Wa gha re, post ẹre, wa repost ẹre. Gẹ, wa ya repost ẹre, do like ẹre. U repost ẹre, but wẹ ma na wan, wa repost ẹre. Ọ bu oyin vbe owa, owa wẹ ọ ke suẹn bu oyin. Ọ ke sẹ egbe, ọ ke sẹ egbe emwa vbe. Ya i mwẹ Ẹdo, ya i mwẹ Ẹdo. Wẹ bẹghe vbe a tie ẹbọ wẹ ne oghian mwẹ wu. De a tie ẹbọ, emwi na i tie ẹbọ yi nẹ. Okay, ne imẹ do rinmwian ẹbọ, ne imẹ do zọ nọ ẹbọ. Wa, u gha zọ nọ ẹbọ. U gha zọ nọ ẹbọ, u gha gbe ẹwe nọ ẹbọ. U gha gbe ọkpa nọ ẹbọ, u gha zọ nọ ẹbọ. Ẹbọ ne ima ga ya miẹn kẹre, ẹbọ ne ima ga ya na erhunmwu, uwẹ ne imẹ do zọ nẹ. Wa zọ nọ ẹbọ. Uhunmwu wẹ wa ya mu emwi ne uwa mwamwa. Ya ghẹ i wu ba, I do wẹ Izobo. Izobo mẹ nọ. Izobo. A ni khin mẹ nọ Iyore. Ẹbọ nene uwa tie ni. Ya do zọ. Wa la. A wrong direction nọ. A wrong direction nọ. Ọmwa rhọkpa ẹ to mwẹ, ọkhọn mwẹ wu vbe akhuẹ, ọ ma kan ọmwa rhọkpa. Iye uwẹ ma wu, erha ma wu, avbe ẹwe. Erha mwẹ ne ọ bi mẹ, ẹ ghi rre agbọn, iye mwẹ ghi rre agbọn. Vbe ọ i rre evba, de ọmwa ne khian wu, Izobo yẹn vbe wu. Wẹ miẹn orhu ọkpa ne ọ la agbọn tie. In 10 years time, ima ne ọ bu ghi rre agbọn na, if you no know me, you know. Uwa te gu imẹ je vbene ọ gu uwa ni kẹ. Ne ọ bu uwa ma na wan, ọ sẹ uwa na mu ohan. Mẹ mu ohan, I ma rhie abọ ọmwa rhọkpa, I gha wu ẹvbo rrie. I ma rhie abọ osa, I ma rhie abọ otọ, I ma vbe rhie abọ uwa. Emwi ne a ru ne uwa, I ru ne uwa sẹ. I ya nẹ, I ya ẹre. Mẹ, vbene imẹ ya ru emwi, erriọ nọkpa ya ru, erriọ nọkpa ya ru. Wa ghẹ gha sẹ usẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Gbẹsi, I mwẹ time ne egbe mwẹ, ya mwẹ time ne uwa. Eba mẹ do rẹn ọmwa ne ọ de ungrateful, ọ bun sẹ vbe ẹvbo uwa. Ọmwa ne ọ de ungrateful, iran bun sẹ vbe ẹvbo. Avbe iran ne ọ gbe ọmwa ye ẹse, ọ bun sẹ vbe ẹvbo. U na gbẹn emwi ne ọ ma ma mwa na, I block wẹ. Wa sun wẹ wo vbe egbe kẹ. Avbe ọ rhia vbo. Ne ẹbọ ne iran mu ladian na gbu wẹ. Wa te wẹ nene emwi do wẹ iyo, iyo, ighẹ ẹbọ, ighẹ ẹbọ ne iran mu ladian o, iyo. Ọmwa na gbọn wẹ, nene emwi ne iran da mwẹ obọ ni, ọmwa na gbọn wẹ, Osanobua wẹ a. Na only God na I dey fear. I no dey fear human being. Na only Jesus Christ of Nazareth na I dey fear. Wa wa gbẹn emwi ne ọ ma gun mwẹ, ne ọ ma rhirhi, ne ọ ma guan sẹ vbe ọnọna, uwa rrie oja. Wa wa rẹn wẹ te contribute emwi ne ọ ma, u rrie oja. Okay, this is darkness and light is fighting. Ọmwa nọkpa ye la, darkness ọ ghẹ ya mu ohan yọ mwẹ egbe. This year, ma kpe orhu ne ọ sẹ ukpo ọmwa rhọkpa. Wẹ ne dada ọ gha rre le ọghẹ. Ẹghẹ ya ya rẹn mwẹ ọmwa vbe ẹvbo. Wẹ ne ọ vbe tie three times na, uwa vbe ta ẹmwẹ agbọn, u ma na ta ẹmwẹ agbọn, I block wẹ. Abogua ma ghe rhunmwuda eni na ru emwi ne ọ maa na, iran na zuọ vbe iran na na. Hello? Iyore, emwi ne a tama ya rinmwian Ẹdo, ọmọ ruẹ wa talọ. Ya rinmwian Ẹdo, I like wẹ gbe. Ya rinmwian Ẹdo. Uzuọ gbe, gu mwẹ tama wẹ, gu mwẹ tama wẹ, gu mwẹ tama wẹ. E cultist unu wẹ ye ni, ẹ ka ya la yin vbọ rre nẹ. Ẹ ka ya la yin cultist rre nẹ, ne agbọn mẹ kpa I gu fian, wa zua. Ka ya la yin cultist ne u ye rre nẹ, ọ rhia vbo. E cultist ne uwẹ ye, ẹyẹ ne uwẹ ye, na i tie mwẹ ne u get out. Ọ wa wẹ irẹn like mwẹ gbe, ẹ mẹ wa like, ẹ mẹ wa like, ẹ mẹ wa like, ẹ mẹ wa like, like egbe uẹ fo nẹ, ẹ mẹ wa like, o reject wẹ, wa ho wa. Ẹ mẹ wa like, like ọmọ ne u biẹ, ẹ like Iyore, like egbe uẹ. Wa sun wẹ wọ rhia vbe odan. E cultist ne uwẹ ye gbe ọhun, wẹ la ye cultist ne u ye rre, wẹ rre cultist. Wẹ ka la ye cultist rre nẹ. Na ba kha, o wa ya mu iran ni bu fi problem na. Iran khian pẹ wẹ ye wọwọ, ọ wẹ like wẹ gbe. I wa follow wẹ. I like, u gha gbẹn emwa ni block wẹ. Eni ni mẹ wẹ, wẹ wa gbọn jọ na, I block wẹ, eni wẹ ni mẹ yo ni gha bẹghe ẹre. Like wẹ, esu, avbe ọ rhia vbo, wa like mwẹ vbe odaro iyeke mwẹ, vbe uwa jọ unu zan mwẹ vbe iyeke. Ọ wa gbọn wẹ khin ne ọ like ọmwa, wẹ ne ọ junu, wa junu zan mwẹ ne vbe iyeke, wa wu wa like mwẹ vbe odaro, ẹ ma vbe uwa, uwa din yi. Wa like egbe uwa, imẹ wa like. Imẹ khẹ wẹ ne uwẹ gbẹn, wẹ a wu wẹ sa vbe uhunmwu, wẹ gbọn jo, yo ni block wẹ. I don't want to be seeing that name. Imẹ wu wẹ ne uwẹ do gbọn jo, I block wẹ nẹ, ne I delete number wẹ kua, u sun wu, wẹ wẹ ma uwa. Guy, eye na, I dẹdẹ mwẹ time in anybody, mẹ wa wa rre line uwa. Wa ni hate mwẹ, wa rre line uwa. Emwa ni like mwẹ vbe like mwẹ nẹ. Wa sẹtin tae. A wẹ Iyore o, Iyore ovbi ẹmwẹ ọzọ sun uwu, uwu do rrie ọ gha gbe. Wa mudia na ne uwu do rrie gbe ivbi uwa ye uwa o. Ivbi uwa ne uwa na erhunmwu na ne ọ kpọ ọmwa ne iran khian zero vbe okiekie. Ne iran mu okiekie, ne a ke okpọ. Ne a ke ivbi uwa ba ọmọ ne ọ ghi titi nẹ ne ọ fian wu ne ọ ma rhie emwi ne ọ sẹ usẹ yi. After 8 years, wa gie egbe ye ọkhọ mwẹ, because ẹ te wa te wẹ ne imẹ wu a, ọnii emwi ne ọ da mwẹ vbe uwẹ ẹre. Wa ke duza na, ẹ te wa te ho ne imẹ wu, ẹ te ekhue ghi mu uwa wẹ I ma wu. Na wẹ wu, ọ ma wu. The stone na reject, ẹ vbe ya ghi kpega, ekhue na i mu uwa ya. Shame all of una. Eban wa da so. Ẹ o, ni do, vbene ọ ta ye ban, vbene ọ ta ye, for example, de eke ne a na gele ru emwi nọ, de ẹghẹ ne ẹdẹ nọ, ẹghẹ ne iran ma na zuọ vbe iran na na. Vbene iran tie ẹbọ na na, mẹ a wẹ, maybe Izobo, Utete na gia bi, wẹ emwi ne a wẹ ne imẹ. Ne imẹ do ya zẹ ẹbo ya na, ẹbo sọnnọ na, ẹbọ nene ne ọ gbe iran wa, ọ gbe iran hun. Wẹ emwi ne a wẹ ne imẹ, emwi nonsense na. Ọnii mẹ ọ ya kie odẹ ne esu la owa. A do wẹ lo, Iyore, okay, wa wẹ ne u mu owan rre, owan iyọn, owan nene emwi, u mu ẹwe rre, u mu ekita rre, u mu ọnọna rre. Wẹ ne ọ vbe tie na, u ma na vbe guan sẹ, I vbe block wẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ na, ọ wa, mẹ de like wẹ. Ọmwa wẹ emwi ne ọ ma, ẹ miẹn call uwa. Wa i gheghe ọmwa mu ohu, wa na do a call ọmwa. Mẹ need ẹre. Wa post ẹre. Ekhue mu uwa, wa ho owa. Ọ do nọ mwẹ wẹ vbe a gu block, vbọsẹ na block wẹ? Wẹ comment vbe emwa ni block wẹ. Ọghe emwa na mẹ ho ne imẹ block, 'cause imẹ yo ni bẹghe nini, ne u mẹ na lu fake account. Eni na gbọn vbe emwi ọwẹ gina ni vbe emwa na, imẹ ho ne imẹ rhie fua emwa na rre. Ne uwa lu, ne uwa ke fake account. Ọ do a lu number vbe, ọmọ agbọn khun na lele da de country ya khian. Avbe share true, avbe ikpia ni rre igho okhuo, wẹ ọ rhie aro. Egbe wa wuọ mwẹ, wa gu do disturb vbe vbe phone. Wa wẹ irẹn like mwẹ, like egbe uwẹ, mẹ like egbe ọmwa vbe uwa. Abi ọ bi uwẹ ladian vbe case na. Wa ya fẹfẹfẹ ni hate mwẹ vbe iyeke ne ọ ba pretend ghi wa like mwẹ vbe odaro. Asua, asua wa yọn mwẹ egbe rre. Uwa khian oghian mwẹ ne ebi o. Uwa khian oghian ministry mwẹ. Wa bẹghe mwẹ vbe emwa na, wa ghi ho ne uwa ghe mwẹ, wa lẹ khian. Ere ne ọ gian zẹ ne ọ gian, ọsua khian ya gian uwa. Uwa khian ya mina imina dan. A ku uwa ba ọmọ na khu khian vbe imina. Wa i werriegbe miẹn oghọghọ, wa gha miẹn aro. 'Cause a ban wo bi a ban wa, wa na ya like. Wa ma like Iyore, wa fo vbe program mwẹ. Ọ do a disturb mwẹ, like wẹ gbe, like egbe uwẹ, like egbe uwẹ, you are idiot. Uzuọ. Ọ wa ya si ẹzọ lele ya khian na. Like wẹ gbe, like wẹ gbe. Do easy, do ladian vbe adesẹ ne u do a guan. Uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ F. Ọ wẹ every day I always check your page. If you are online video, keep doing what you know how to do. Thank you. God bless you. Egbe na wa gualọ. A badabidi na. Like wẹ gbe, like wẹ gbe. Go and like yourself. Ọ ma gbọn wẹ khin. A khama wẹ wẹ rhie suẹn ọmwa ne ọ like mẹ. Wa ne ọ hate mẹ vbe iyeke ne ọ pretend wẹ ọ sẹ odukhunmwu. I ghi te gba vbe emwa vbe iran na vbe ọ gu eva dan na. Ọ ye like mwẹ gbe, erriọ a like ọmwa. Wa foolish wo vbe agbọn, avbe ọ lalu. Like wẹ gbe, like wẹ gbe, uwa ya mu emwa ẹre na. Ne werriegbe la mwa, A wẹ egbe la mwẹ, imẹ yo ni bẹghe ni, I wa yo ni block ni, ne ima